Welcome, it's Hanifa YouTube channel here. Sindizayimanso, atero amayi Joyce Banda pamene zipani zambiri mdziko muno zikukonzekera kuchititsanso misonkhano yayikulu ija imadziwika ndi dzina lakuti convention, komwe kumasankhidwa atsogoleri omwe ayendetse zipanizi kwa zaka zina 5 komanso woyimira zipanizi kumasankho a mdziko muno. Mtsogoleri wakale wa dziko lino yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha People's Party, PP, amayi Joyce Banda walengeza kuti alibe malingaliro aliwonse wodzayimira pa masankho aliwonse a mdziko muno mtsogolomu. Iyeyu anati ndi wokhutira ndi zitukuko zomwe boma lomwe lilipo panopali likuchita ngakhale pali zina zoyenera kukonzedwa. Ichichi ndi chifukwa chachikulu chomwe chawapangitsa mayiwa kupanga chiganizochi kuti sazayimanso pa masankho aliwonse mdziko muno. Poyankhulapo posachedwapa, a Joyce Banda anati ndale sizili kumtima kwawo ndipo si chinthu chomwe akufuna ndi kuchilakalaka pa moyo wawo. Atafunsidwa kuti ayankhulepo za mmene boma la mgwirizano wa Tonse womwe ukusogoleredwa ndi chipani cha Malawi Congress Party, mcp, a Banda anati ngati mtsogoleri wakale wa dziko lino sakuyenera kumangobwebwetuka za momwe ena akulamulira dziko lino. Pa ichichi iwo anati ndikususana ndi mmene zinthu ziyenera kukhalira komanso pa ulemu wake sakuyenera kumayankhula za momwe anzawo akulamulira dziko. Mayiwa anapereka chitsanzo cha mdziko la United States kunena kuti simudzaona mtsogoleri wakale monga a Bill Clinton akudzudzula momwe ulamuliro womwe wabwera pambuyo pake mmene ukugwirira ntchito zake. Iwo anatinso yemwe akulamulira panopa dziko lino, a President a Chakwera, ndi wofikirika kwa atsogoleri onse opuma moti akafuna kuyankhulana savuta kuwapeza iwowa. Apa iwo anatinso mwina omwe akufuna kuzayimiranso pa mpando wa mtsogoleri wa dziko lino pa masankho akubwerawa ndi omwe akuyenera azizuzula momwe a President a Chakwera akuyendetsera boma lawo, koma iwowa sangachite izi popeza ndikuzipepusa komanso sazayimiranso masankho aliwonse mdziko muno. Poyankhula motere zikuonetseratu kuti amayi Joyce Banda amawanena a Peter Mutharika omwe ali kalikiliki kupangitsa misonkhano ya atolankhani ndi kumanyoza ndi kuzuzula boma lilipo panopali la a President a Chakwera. Kumapeto kwa chaka chatha, a Peter Mutharika anachititsanso msonkhano wa ndale m'boma la Mangochi komwe kunali anthu ambiri zomwe zikutanthauza kuti malingaliro ozayimiranso pa masankho a mu chaka cha 2025 ali nawo. A Banda anati mbali yawo anachita kale ngati mtsogoleri wa dziko lino mu zaka 2 zomwe analamulira kuchoka mu chaka cha 2012 mpaka mu chaka cha 2014 ndipo ndikwabwino kuti anthu ena aziyankhula nkhani zozuzula ulamulirowu osati iwo ayi. Pakadali pano a Joyce Banda akuti ali kalikiliki kuyesesa kuthandiza anthu omwe ndi ochepekedwa mdziko muno makamaka azimayi ndi ana kuti mwina angakhale ndi moyo wabwino womwe amaulakalaka. Ichi ndi chifukwa chake pakatipa amayi Joyce Banda akhala ali wokhumudwa ndi kuzunzika kwa ana, azimayi komanso anthu achikulire mdziko muno omwe akumachitidwa nkhanza powaganizira kuti ndi afiti. Pa nkhani za ufitizi, a Joyce Banda anati akuganiza kuti mdziko muno muli mkwiyo, udani ndi kusakondana komwe kumapangitsa anthu kuti azizunza anthu ena omwe ndi wosoweka thandizo monga achikulire omwe amakhala wopanda mphamvu zozitetezera. Iwowa anapempha mzika za dziko lino kunena kuti zisiye kunamizira anthu achikulire kuti ndi afiti zomwe zimakhala zopanda umboni. Mayiwa anapemphanso azibambo mdziko muno kunena kuti akhale patsogolo pothandiza ndi kuteteza atsikana achichepere kuti athe kukwaniritsa maloto awo kudzera mu maphunziro. Chaka chino cha 2023 zipani zikuluzikulu mdziko muno zikuyenera kuchititsa misonkhano yawo yayikulu kuti asankhe ozayimira pa masankho akubwera a mu chaka cha 2025. Misonkhanoyi imachitika kutatsala chaka chimodzi kuti masankho achitike, koma chaka chinochi achitika kutatsala zaka 2 popeza anthu anavota mu chaka cha 2020 zomwe zinapangitsa nyumba ya malamulo kuonjezera ndi chaka chimodzi nthawi yolamulira mtsogoleri wa dziko lino, aphungu ndi makhansala. Poyambirira masankho a mtsogoleri wa dziko, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala amene kuchitika mu chaka cha 2024, koma kamba kakubwereza kwa masankho aja, nthawi inawonjezeredwa ndipo pano zonse zichitika mu chaka cha 2025.